النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وذوي الحقوق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات ثم إلى أرواح من أنفق أمره وجهد وانبسم إلى هذا المسجد ثم إلى مصر الشمس القادر الجيلاني والشيخ مسلم المدني والشيخ محمد رشاد بن عبد الله البنجري والشيخ محمد كشف الأنوار بن هجي إسماعيل البنجري والشيخ محمد شروني عبد الباقي والشيخ محمد زيني بن عبد الغني من الشيخ محمد بستاني بن أسلام والشيخ محمد بكر بن هجي إيمان بن الشيخ محمد زهدي النور بن الشيخ حجي محمد ثم إلى روح الشيخ محمد حتم بن سلمان والشيخ مصنف هذا الكتاب الشيخ زين الدين المريباري والشيخ محمد نووي بن عمر البنتاني شهدهم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. وسنة جزم رائه أي التكبير ولا يضر ضم الراء خلافا لجمع المتأخرين تبعا للجيل. وسن للمصلي ولو امرأة رفع كفيه وإن اضطجع بكشف لهما حذو منكبيه مع تحرم للصلاة بالإجماع وعند هوي إلى ركوع وعند رفع منه أي الركوع وعند قيام من تشهد أول وكذا عند القيام من جلسة الاستراحة على المعتمد بخلاف القيام من السجود فلا يسن فيه الرفع. فإن ترك الرفع فيما أمر به أو فعله فيما لم يؤمر به كره. Alhamdulillah, puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan limpahan taufik hidayah serta inayahnya sehingga kita dapat sama-sama berkumpul di masjid yang mulia ini. Mari kita sama-sama berniat i'tikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku beriktikaf di dalam masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Kita juga selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang selalu memberikan kepada kita bermacam-macam nikmat anugerah. Di antara nikmat terbesar ialah nikmat iman dan Islam, dijadikannya kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dipanjangkannya umur kita, disehatkan badan kita, dilapangkan waktu kita sehingga kita dapat sama-sama menuntut ilmu agama. Kita masih membicarakan tentang rukun khutbah, rukun sembahyang, yaitu tentang takbiratul ihram. Di rukun yang kedua setelah niat takbir. Takbir ini berimbang sebenarnya dengan niat. Sudah kita membicarakan tentang wajib-wajibnya, apa-apa yang perlu diperhatikan ketika kita takbiratul ihram. Kemudian kita masuk kepada yang sunnat di dalam takbiratul ihram. Lajasidin wa sunnah jazmu ra'ihi, dan disunnatkan menjazamkan ra daripada takbir. Jadi Allahu Akbar, jadi barnya itu rahnya mati. Tapi seandainya di barisnya rafa, wala yadurru dhammur ra'i,
dan tidak mengapa mendomahkan ra-nya. Allahu akbaru misalnya. Minang ahli nahwu biasanya ada pematian ujungnya. Ya. Allahu akbaru. Nah itu ada apa-apa. Cuman jangan juga coba-coba ya kan, mentang-mentang boleh misalnya malah lain ya kan, abut pulang makmum kayaknya kenapa pulang baru aja ya kan, orang berumuran Allahu Akbar inyam beli lain mentang-mentang dapat ilmu hanyar misalnya aduh usah ya kan. Walaupun boleh tapi orang banyak kada tahu kada usah di apa aja kita dicoba-coba minta tangguh ngarannya ya. Jadi kada usah minta tangguh lah orang. Khilafan li jam'in mutaakhirin, bersalahan bagi ulama sekelompok ulama mutaakhirin, mereka mengatakan wajib menjazamkan ra-nya. Nah, ada ulama terakhir nang kada boleh ra-nya itu dibarisi dhammah, wajib ibar tab'an lil Jaili, karena mengikut bagi Imam Al-Jili. Nah kemudian lagi wasunna lil musalli walau imra'atan. Jadi kita menjazamkan ra-nya itu pas saja sudah, itu nang sunnat. Bahkan ada yang mengatakan kada boleh dibarisi, mesti mati ra-nya itu. Nah disunatkan bagi orang nang sembahyang walau imra'atan, walaupun perempuan. Apa nang disunatkan? Raf'u kaffaihi, mengangkat kedua telapak tangan ketika takbiratul ihram. Wa ini toja, sekalipun inya sembahyang bahiring, sebelah kanan menghadap kiblat kayak orang di dalam kubur. Walaupun kayak itu bahiring berabah bahiring, tetap sunat mengangkat tangan ketika takbiratul ihram, karena berdiri kada kawa orangnya, berduduk kada kawa, nah bahiring kawa. Nah kaitunya tetap sunat mengangkat tangan, walaupun sebelah kanan kada kawa misalnya tatindih sebelah kiri barang, bila kada kawa kada duanya sebelah tetap disunatkan. Nah, meskipun sebelah aja nang kawa mengangkat misalnya. Nah, bikasfin lahuma, dengan membuka bagi kedua telapak tangan. Arti kasfin itu dibuka, kada digenggam kayak ini. Kayak ini begenggam, nah, itu kada disunatkan. Nang sunatnya dibuka. Hazwa mankibaihi, memintangi dua bahu. Ini bahu kita sini. Jadi di bintangan sini. Kalau nya di sini ada bintangan bahu, karena di belakangnya kada memintangi bahu. Jadi nang memintangi bahu itu nih belakang telapak tangan ini memintangi aluran bahu. Ma'a taharrumin, beserta takbiratul ihram, mengangkat tangannya tadi. Nah, jadi ada beberapa macam cara mengangkat tangan ini. Cuman karena di sini ada yang paling afdalnya, paling sempurnanya ada. Nah, jadi ada, kalau menurut Imam Ghazali itu pas mengangkat ini belum takbir, pas sudah bagian di sini hanya Allahu Akbar, barangnya di sini. Nah, jadi pas mengangkat belum lagi, pas sini sudah sampai di atas bagiannya hanya Allahu Akbar, pas turun. Nah, ada juga nang di atas sini ya Allahu Akbar hanya turun. Jadi pas menaiknya kadada takbir kadada, pas turunnya kadada juga. Jadi pas mengangkat sini ya Allahu Akbar hanya turun. Ada juga nang mulai mengangkat, mulai takbir turunnya di sini ada juga Allahu Akbar. Nah ada juga kayak itu.
Ada juga nang pas mengangkat mulai takbir Allahu Akbar, pas tuntong di sini tuntong juga takbir. Ada juga nang Allahu Akbar belepas dulu imbahnya hanyar hendak ke sini kada langsung belepas dulu bajuntai dulu hanyar naik ke atas. Ada juga. Nah, jadi ada 5 macam cara takbiratul ihram. Nah, cuman kalaunya itu masing-masing ulama ada nang mengunggulkan. Nah, kalaunya Imam Nawawi jadi nang mulai awal mengangkat tangan mulai takbir, tuntung mengangkat tangan tuntung takbir. Jadi pas Allahu Akbar barunya sini, jadi turunnya kada ada lagi takbir. Nah, itu ada juga yang dimuktamadkan. Nah, kalau Imam Ghazali tadi di sini dulu Allahu Akbar, turunnya hanya bar. Nah, jadi yang penting ada tabuat dalam 5 tadi. Nah, bila kada ada itu berarti kada dari Nabi. Nah, lis salati, jadi hazwa mankibaihi ma'a taharrumin. Jadi mengangkat tangan tadi memintangi 2 bahu beserta membaca takbiratul ihram bagi sembahyang. Bil ijma'i, dengan kesepakatan seluruh ulama. Wa inda huwiyyin ila ruku'in, dan sunat juga mengangkat tangan di ketika turun kepada ruku'. Nah, pas hendak ruku' sunat pulang mengangkat tangan Allahu Akbar sambil turun. Nah, wa inda raf'in minhu, dan di ketika bangun daripada ruku' pas sami'allahu liman hamidah mengangkat tangan juga. Ay minar ruku'i. Wa inda qiyamin min tasyahudin awwala, tasyahudi awalin saja. Dan di ketika berdiri dari tasyahud awal, jadi di rakaat kedua sesudah tasyahud awal kita berdiri ke rakaat ketiga, itu sunat mengangkat tangan tadi. Jadi pas berdiri Allahu Akbar sunat itu di rakaat kedua sesudah kita bangun dari tasyahud awal. Wa kadza 'indal qiyami min jalsatil istirahati 'alal mu'tamad, dan begitu juga ketika berdiri dari duduk istirahat. Istirahat ini kan duduk sebentar sebelum berdiri di rakaat pertama atau rakaat ketiga dari sembahyang 4 rakaat. Jadi duduk 1 mat dulu, imbah sujud kedua, bangun duduk 1 mat, hanya berdiri. Nah, ini disunatkan mengangkat tangan. Nah, menurut pendapat yang mu'tamad. Berarti ada yang mengatakan kada disunatkan, kayak nang langsung bangun dari sujud kedua langsung berdiri, itu kada disunatkan mengangkat tangan. Tapi kalau hanya duduk istirahat hanya berdiri, nah itu disunatkan mengangkat tangan. Jadi kalau ada orang mengangkat tangan bangun dari rakaat ke pertama atau rakaat ketiga, nah lihati kalau ini tadi ada duduk istirahat, ya berarti disunatkan juga mengangkat tangan ketika berdiri. Nah, bi khilafil qiyami minas sujudi, bersalahan berdiri daripada sujud langsung kada ada duduk istirahat langsung berdiri dari rakaat pertama atau rakaat ketiga. Nah, maka fala yusannu fihi rafu, maka tidak disunatkan padanya mengangkat tangan.
Namun hendak mengangkat tangan setiap rakaat. Rakaat pertama duduk istirahat dulu, hanya berdiri, angkat tangan. Rakaat kedua karena tasyahud awal sunat pulang mengangkat tangan ketika berdiri ke rakaat berikutnya. Di rakaat ketiga sebelum berdiri duduk istirahat dulu, hanya berdiri, sunat pulang mengangkat tangan. Menurut pendapat yang mu'tamadnya. Fa in taraka ar-raf'a fima umira bihi aw fa'alahu fima lam yu'mar bihi kuriha. Maka jikalau meninggalkan mengangkat tangan, kada mengangkat tangan fima umira bihi, pada gawian yang disuruh dengannya, disuruh mengangkat kada diangkatnya, misalnya takbiratul ihram kada mengangkat tangan, langsungnya di sini aja Allahu Akbar misalnya, kulir mengangkat tangan, atau Allahu Akbar langsung ke sini. Atau mengangkat tangan tapi kadang kayak sawujurnya Allahu Akbar, ada juga kita bebeya sedikit saja Allahu Akbar, kayak nang mantap gitu sudah ya. Bila meninggalkan mengangkat tangan pada gawian yang disuruh mengangkat tangan, au fa'alahu, atau manggawi mengangkat tangan pada gawian yang kada disuruh mengangkat tangan, kuriha, maka hukumnya makruh. Jadi kalau dari rakaat pertama berdiri kepada rakaat kedua, dari sujud kedua bangun langsung berdiri, misalnya mengangkat tangan, ini makruh. Karena ini manggawi pada gawian, mengangkat tangan pada gawian yang kada disuruh mengangkat tangan. Atau rakaat kedua bangun dari tasyahud awal, inya kada mengangkat tangan, langsung aja ke sini. Padahal sunat mengangkat tangan dahulu, hanya hendak ke antara pusat dan dada, langsung aja nya. Itu juga makruh. Makruh kalaunya meninggalkan mengangkat tangan pada gawian yang disuruh mengangkat tangan. Lalu di sini Sidin menggambarkan cara takbir, cara mengangkat tangan ketika takbiratul ihram. Wa yabtadi'u taharruma min ibtida'ir rab'i, dan memulai ia akan takbiratul ihram dari semenjak memulai mengangkat. Jadi mulai mengangkat tangan, mulai takbiratul ihram. Jadi Allah wa yunhihi 'inda ghayatir raf'i, dan menyudahinya di ketika berakhir mengangkat tangan. Jadi pas mulai takbiratul ihram mulai mengangkat tangan, Allahu Akbar. Pas sudah tuntung puncak akhir mengangkat tangan, tuntung juga takbir, hanyar turun. Itu cara yang banyak kita temukan di dalam kitab-kitab ulama mutaakhirin. Jadi mulai takbir, mulai mengangkat tangan, atau mulai mengangkat tangan, mulai takbir, sampai tuntung ke atas mengangkat tangan, tuntung juga takbir. Jadi Allahu Akbar. Sini sudah bar, nyar turun. Itu yang banyaknya. Kemudian waraf'ur ruku'i, dan mengangkat tangan ketika ruku'. Ketika kita hendak ruku' kan minal jinnati wan nas, Allahu Akbar. Mengangkat tangan ini qablal huwi, yakunu qablal huwi, adalah ia sebelum turun. Jadi angkat tangan dulu, hanya turun ke ruku' gitu. Jangan sambil mengangkat sambil turun, jangan.
Itu nang sunnatnya. Bihaitsu yahwi ba'da tamamir raf'i, dengan sekira-kira turun ia kepada ruku sesudah sempurna mengangkat tangan. Jadi Allah, angkat dulu tangan sampai di sini hanyar, kepala mulai turun ke ruku gitu. Warraf'ul matlubu 'inda raf'ihi minar ruku'i, dan mengangkat tangan yang dituntut ketika bangun daripada ruku'. Nah, bangun daripada ruku' menuju i'tidal, nah itu kita sunat pulang mengangkat tangan. Nah itu yabtadi'u ma'abtida'i raf'i ra'sihi, memulai ia beserta memulai mengangkat kepala, minar ruku'i, daripada ruku'. Jadi mulai bangun mengangkat kepala, mulai baca Sami'allahu liman hamidah. Nah, jadi Sami'allahu liman hamidah hanya fa iza stawa mu'tadilan, bila sudah tegak berdiri, hanya arsalahuma irsalan khafifan tahta sadrihi wa fawqa surratihi, maka melepaskan ia akan dua tangan imbas Sami'allahu liman hamidah, maka ia melepaskan tangannya, jadi turun akan irsalan khafifan, akan sebagai melepaskan yang ringan, agak mati kita, tahta sadrihi wa fawqa surratihi, di bawah dada, di atas pusat. Nah, jadi ada juga dalam mazhab Syafi'i itu i'tidal itu meletakkan tangannya di sini. Nah, jadi Sami'allahu liman hamidah, mandaknya di sini. Biasanya kita kayaknya dilepas ke bawah. Nah itu di dalam itu li'alla ya'basa bil kaffaini, ya supaya jangan main-main dengan telapak tangan, karena bilanya diulur tuh ada nang apa nih, bayun. Nah bayun, lalu itu bisa mengolah batal kalau geraknya sampai 3 kali. Wa hadza muwafiqun lisyarqawi wal matari. Nah ini sesuai atau ya kita sepakat dengan Imam Syarqawi dan Imam Al-Matari, lakinnahu mukhalifun Ibnu Hajar. Bahkan Imam Ramli, Ibnu Hajar, Imam Ramli itu dilepas saja langsung. Kadang nang istilah mandak di bawah dada, di atas pusat kadang. Jadi langsung diulur. Nah kita tuh mengikut pendapat Imam Ibnu Hajar nang melepaskan atau maju, kita manjuntayakan gitu. Kada diandak di sini tuh imbah tidak. Nah, menada junang di sini ini berarti ada mengikut pendapat Imam Syarqawi atau Imam Al-Matari. Wa fawqasul wa hakaza ba'da kulli raf'in min dzalika, dan begitulah sesudah tiap-tiap bangun daripada yang demikian itu, daripada ruku'. Illa fi raf'il huwi lirruku', kecuali pada mengangkat tangan ketika turun bagi ruku'. Nah, ketika mengangkat tangan bagi ruku' itu telapak tangan dilintuhut sunatnya. Jadi ketika ruku, telapak tangan itu sunatnya dilintuhut kena. Kada di sini kada. Nah, wa kadza fi raf'il i'tidal, begitu juga pada ketika mengangkat tangan bagi i'tidal inda Ibnu Hajar wa Ramli. Nah, ketika mengangkat tangan bagi i'tidal menurut Imam Ramli langsung jadi lepas, diulur ke bawah. Kada diandak di atas pusat, di bawah dada kada. Nah itu hanya sebagai ya perbedaan pendapat di kalangan ulama. Intinya ini masalah nang sunnat, kemana kita hendak mengumpat terserah aja.
wal hikmatu fi hadzal raf'i al isyaratu ila raf'il hijabi bainal 'abdi wa rabbih. Dan bermula hikmah rahasia yang terkandung di dalam ini mengangkat tangan. Kenapa jadi kita disunatkan mengangkat tangan Allahu Akbar? Nah itu jasilin al-isyaratu ila raf'il hijab, merupakan isyarat kepada mengangkat hijab penghalang dinding antara hamba dan Tuhannya. Jadi kita angkat hijab itu, nah kita seolah-olah berada di hadapan Tuhan, berada di hadrat Allah Subhanahu wa taala. Nah maka kita bujur-bujur dalam melaksanakan perintah sembahyang. Nah, kada main-main. Di hadapan Tuhan siapa yang wani main-main? Nah, jangankan di hadapan Tuhan, kita di hadapan presiden aja, tamu istana, nah, diundang presiden ke istana, nah, kita kada kawa sembarangan, nah, diperiksa dahulu, ya duduknya harus rapi, bujur-bujur, kada wani nang pelingau-pelingau kesana kemari, nah, beradab benar, apalagi di hadapan Tuhan. Nah, waqala Syafi'i, dan Imam Syafi'i berkata, hikmahnya apa? Wa hikmatuhu, hikmah mengangkat tangan, rahasia yang terkandung di dalam mengangkat tangan ketika takbiratul ihram, ujar sidin i'zamu jalalillahi ta'ala, mengagungkan kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala, wa raja'u sawabihi, dan mengharap pahala dari Allah Ta'ala. Nah jadi kita berdiri mengangkat tangan mengucap Allahu Akbar, kita sedang mengagungkan kebesaran Allah Ta'ala dan mengharap pahala hanya dari Allah Ta'ala. Nah supaya di sini mantap, khusyuk dan ikhlas ketika hendak sembahyang. Wa akmaluhu, dan yang paling sempurna cara mengangkat tangan tadi, an tuhadiya atrafu asabihi a'la udhunaihi, bahwa memintangi oleh ujung-ujung jarinya akan bagian atas telinganya. Jadi ujung jari kita sini memintangi tingginya atas telinga. Menhendak latihan itu bercaramin. Nah, latihannya kalau susah sembahyang menghadap caramin. Kira-kira jadi bila sembahyang tuh mengangkat tangannya tinggal sini misalnya. Nah, jadi diukur kira-kira pun kayak ini, ujung jari memintangi bagian atas telinga. Wa ibhamahu, dan dua ibu jari kanan dan kiri ini syahmatai uzunaihi, memintangi dua lalamakan, atau di dalam sabila itu dua cuping, dua lalamakan telinga. Nah, jadi ini tingginya ada nangka ini. Nah, warahatahu mankibaihi, dan memintangi dua telapak tangan ini akan dua bahu. Nah, bahu ini batasannya dikasih. Ma'atafriqil asabihi, beserta merenggangkan jari-jari, diranggangkan sedikit, tafriqan wasatan, akan ranggang yang sedang pertengahan. Kada nang terlalu dibuka, terlalu ranggang, kada terlalu rapat. Nah, jadi sedang dibuka sedikit. Nah, jari-jarinya. Wa imalatuha lil qiblati, dan memeringkannya jari-jari tadi ke arah kiblat. Jadi mereng sedikit. Nah, mereng sedikit. Kadang nang cagat ke ini ada, tapi ada sedikit mereng ke arah kiblat.
Wa yahsulu aslu sunnati bi fi'li ba'di dzalika, dan hasil atau mendapatkan asal sunnah, pahala sunnah dengan memperbuat sebagian yang demikian itu. Artinya ini sunnatnya ini masing-masing ada satu paket. Jadi kalau misalnya inya hanya menghadapakan ininya aja ke kiblat tapi rapat, berarti dapat pahala menghadapakan telapak tangan ke kiblat saja. Sedangkan meranggangkan tadi kada dapat misalnya. Atau diranggangannya cuman kada menghadap kiblat, kayak ini sembahyang Allahu Akbar, ini kada menghadap, ranggang-ranggangnya sudah, cuman telapak tangan kada menghadap kiblat. Maka kada dapat pahala menghadapkan ke kiblat. Jadi nang mana nang digawi, nang itu aja nang dapat pahala sunnatnya. Summa lil asabi'i sittu halatin. Kemudian bagi jari-jari, nah jari kita ini waktu sembahyang itu ada 6 keadaannya. Ihdaha halatul raf'i fi taharrumin wa ruku'in wa i'tidalin wa qiyamin min tasyahudi awalin aw min jalsati istirahatin fayundabu tafriquha. Keadaan pertama yaitu keadaan waktu mengangkat tangan pada ketika takbiratul ihram, mengangkat tangan ketika ruku, mengangkat tangan ketika bangun daripada ruku kepada i'tidal, dan bangun daripada tasyahud awal kepada rakaat ketiga, atau daripada duduk istirahat. Maka jari kita ini sunat diangkat sambil diranggangakan. Allahu Akbar waktu takbir, atau waktu hendak rukuk Allahu Akbar, sunat diranggangkan jari-jarinya. Jangan dirampitakan. Kalau rampit kena kalau dapat pahala meranggangkan. Itu waktu takbiratul ihram, waktu hendak ruku, waktu i'tidal, waktu bangun dari tasyahud awal, atau bangun daripada duduk istirahat. Sunat diranggangakan tangannya. Wa saniyatuha yang kedua, keadaan jari itu halatu qiyamin min ghairi tasyahudi awalin, ketika berdiri dari selain tasyahud awal, bukan tasyahud awal, misalnya rakaat pertama atau rakaat ketiga, au min ghairi jalsati istirahatin, atau dari selain duduk istirahat. Duduk istirahat kada, bangun dari tasyahud awal kada. Artinya berarti di sini rakaat pertama atau rakaat ketiga imbah sujud langsung berdiri. Maka ya tangan pala tufarraqu, maka tidak diranggangkan. Kalau diranggangkan artinya langsung aja diandap di sini. Salisatuha yang ketiga, keadaan jari ketika sembahyang itu halata ruku'in, pada ketika ruku, payundabu tafriquha 'ala rukbataini, maka disunatkan meranggangkannya atas 2 lintuhut. Jadi di lintuhut itu ranggang sedikit, kadang rapat ini kadang. Jadi diranggangkan ini waktu ruku itu sambil mengikuti lintuhut. Kadang ranggang ini atau terlalu jarang bepingkutnya ini, salah juga. Jadi ranggangnya jadi ranggang nang sedang. Jadi mengira ini waktu rukuk. Wa rabi'atuha, keempat, keadaan tangan atau jari tadi ketika sembahyang, yaitu halatu sujudin, pada ketika sujud. Ketika sujud kayak apa tangan?
fatudammu maka dirapatkan. Jadi waktu sujud rapat. Ada nang tabuka ini ada ranggang tadi ada. Waktu sujud jari rapat. Nah, rapat. Nah, saling merapat. Wa tuwajjiha lil qiblati dan dihadapkan ke arah kiblat. Sunnatnya gitu. Nah, ada nang kayak ini, atau nang kayak ini sembahyang ini kan ada menghadap kiblat, atau diranggangkan misalnya kayak ini, atau kayak ini macam-macam cara. Nah, jadi nang sunnatnya waktu sujud itu jari-jari itu dirapatkan, nah dirapatkan dan dihadapkan ke arah kiblat. Nah, gitu. Posisinya di pintangan bahu sini. Nah, khamisatuha nang kelima keadaan jari-jari itu pada ketika sembahyang halatu julusin bainas sajdataini pada ketika duduk antara dua sujud fal asahu annahu kasujud. Maka menurut pendapat yang terkuatnya bahwasanya posisi jarinya itu seperti sujud. Jadi waktu duduk antara dua sujud posisi tangan sama kayak sujud, yaitu dirapatkan dan dihadapkan ke kiblat. Jadi jangan berubah, bangun daripada sujud pertama kepada duduk antara dua sujud tangan tetap kayak ini dan menghadap kiblat, rapat dan menghadap kiblat. Sadisatuha nang keenam keadaan jari-jari kita ketika sembahyang halatul julusi litasyahudi pada ketika duduk membaca tasyahud. Fal yaminu maqbudatul asabi maka tangan kanan digenggam jari-jarinya illal musabbihata kecuali jari telunjuk. Jadi digenggam kecuali telunjuk nang kada digenggam. Nah, jadi mulai awal tuh sudah kada digenggam nang telunjuk ini sudah dilepas pada hulu. Nah, kayaknya hanya pas illallah hanya naik. Kada lagi berturunan sampai berdiri atau sampai salam. Wal yusra mabsutatan nang sebelah kiri dihurai kada digenggam. Jadi sebelah kanan kita genggam kecuali telunjuk, sebelah kiri diurai. Nah, wal asahu fiha ad-dhammu nang terkuatnya pada tasyahud tadi sebelah kiri tadi ad-dhammu dirapatkan kayak duduk antara dua sujud tadi. Jadi sebelah kiri rapat juga menghadap ke kiblat. Nah, menghadap ke kiblat. Wa wad'uhuma dan disunnatkan meletakkan kedua telapak tangan tadi tahta sadrihi di bawah dadanya akhizan biyaminihi menggenggam dengan tangan kanannya yasarahu akan tangan kirinya. Jadi imbah kita mengangkat tangan tadi lalu sunat meletakkan tangan di bawah dada. Nah, tangan kanan mengikuti tangan kiri. Qabidan ku'ayasarihi hal keadaannya menggenggam akan pergelangan tangan kiri. Ini pergelangan kita sini. Nah, jadi di sini ma'andap menggenggamnya itu di sini, kadang di sini ada, di sini. Di pergelangan tangannya sini diandap. 3 jari menggenggam, 1 di atas, 2 di bawah. Nah, jari manis dan jari telunjuk itu di sini di atas. Ya.
bikaffihil yumna dengan telapak tangan kanannya, wa yaj'aluhuma tahta sadrihi wa fawqa surratihi, dan menjadikan telapak tangan tadi tahta sadrihi, di bawah dada, ini dada di bawahnya, wa fawqa surratihi, dan di atas pusat, jadi tengah-tengah antara dada dan pusat. Ma'ilataini ila jihati yasarihi qalilan, miring sedikit ke arah kiri, jadi miring ke arah kiri, qalilan sedikit. Sedikit itu ini ya, sedikit. Yang penting ya kita tangkas sebelah kiri sedikit. Jangan juga nang kayak ini bahaya. Kebanyakan ya, kelebihan. Jadi sedikit. Nah, sedikit. Sekira kada terlalu nang apa aja kita nang kelihatan benar tuh miringnya. Jadi sedikit saja. Kada nang banget kada. Li khabari Muslimin an Wa'ilin, karena ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Wa'il, annahu sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam rafa'a yadaihi, mengangkat Nabi akan kedua tangannya, hina dakhala fis salati, pada ketika masuk ke dalam sembahyang, summa wada'a yadahul yumna, kemudian Nabi meletakkan akan tangannya nang kanan, alal yusra, atas sebelah kiri. Yaitu tadi nang cara nang guru-guru kita ajarkan, yaitu nang ibu jari di atas, nang jari kelingking dan jari apa nih manis kah? Jari manis di bawah lah. Ya lah, jadi manis. Ini Pak, jadi tengah. Oh, jadi tengah dan telunjuk di atas, jari manis dan kelingking di bawah menggenggam. Nah, dihadapkan, miringkan sedikit ke sebelah kiri. Nah, ini baik laki-laki atau perempuan. Nah, karena dalam sembahyang ini kita mesti menuruti gawian Nabi. Walaupun sahabat itu ataupun imam-imam mazhab itu beda-beda cara mereka mendapatkan atau mengajari cara sembahyang, karena mereka masing-masing punya ijtihad masing-masing. Kayak ini caranya yang mereka dapatkan dari Nabi. Nah, karena ujar Nabi, sallu kama ra'aitumuni usalli, sembahyanglah kalian sebagaimana kalian melihat aku sembahyang. Itu kepada sahabat Nabi itu. Lalu kita kada kawa melihat Nabi langsung sembahyang, maka caranya lewat guru ke guru ya, sampai ke Nabi. Nah, kada kawa langsung ke Nabi ya, kada kawa kita langsung ke Nabi. Sedangkan di dalam hadis Bukhari, Muslim dan lain-lain itu ada nang kayak ini caranya, ada nang kayak ini Nabi sembahyang. Nah, kita kada tahu cara memasak dalil-dalil tadi, bingung jadinya sembahyang nang kayak apa nang bujur. Beda-beda mazhab, ada nang bismillah, ada nang kada, ada nang gimit bismillahnya. Jadi kalau kita sudah bermazhab, nah itu sudah nyaman, kita dinyamani sudah. Mazhab Syafi'i kayak ini cara sembahyangnya. Nah, jadi sudah imam-imam mazhab itu yang kita memasakiakan, tinggal kita aja lagi kita mengambil nang masaknya, sudah jadi rukun sembahyang seini ya, caranya kayak gini sudah. Gitu pang lagi yang kita pakai. Nah, kada usah kita mencari ke hadisnya mana, Qurannya mana. Mereka sudah mencariakan dalil-dalilnya dan cara menggali, mengambil hukum dari dalil-dalil tersebut. Nah, kita tinggal memakai aja lagi. Nah, kemudian wasalisuha iya muqadirin. Nah, kemudian rukun yang ketiga itu berdiri bagi yang mampu dalam sembahyang fardu. Jadi wajib berdiri dalam sembahyang fardu bagi nang kawa berdiri. Bila kada kawa hanya berduduk.
Nah, jadi habis pembahasan tentang takbiratul ihram dan niat semalam itu sebenarnya satu paket, karena niat dan takbiratul ihram harus beimbang. Cuman dalam pembahasannya kada kawa pasti satu-satu. Nah, niat dahulu hanya takbir gitu. Atau takbir dulu hanya niat bisa juga, cuman dalam gawiannya itu beimbai takbir sekaligus niat. Nah, jadi itu tadi nang sunat-sunat di ketika kita takbiratul ihram, sunat ketika mengangkat tangan pada beberapa masalah. Tadi ada nang masalah jari-jari kayak apa, waktu mengangkat tangan, waktu rukuk, waktu sujud, waktu i'tidal, waktu duduk tasyahud. Nah, itu tadi sudah kita bahas kayak apa keadaan jari-jari kita. Nah, hanya karena masalah berdiri ini lumayan panjang juga pembahasannya. Nah, jadi sampai di sini pengajian kita, mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan kita semua diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, ilmu kita, umur kita, harta kita, dan mudah-mudahan kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وفقهنا في الدين وفقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا الإخلاص في طلب العلم وبنشره وفي جميع الطاعات. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمنا عنه وتدبر وكرد علم عنا. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجبلنا بالعافية. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.